Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov mloog uas hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj muaj ib qho xov xwm los hais qhia rau peb sawv daws paub. Hais txog nyob li hnub vas thib 17 los yog tias hnub tim 17 lub 6 hli ntuj xyoo 2019 no, kuj muaj kam uas teeb tsa hlawv cov nqaij uas tsis raug kev cai los tias cov nqaij uas lawv muab tsau dej txias los yog tias tsau nab kob yom thiab tsau xe yees uas nws yog ib co nqaij uas muaj mob thiab tsis raug kev cai tsis tau pha os yos yom. Yog ib co nqaij uas tag kam nuav tag hnub nyoog noj lawm tab sis mas lawv kuj tseem xa tawm hauv lub teb chaws Suav tuaj muag rau teb chaws Nplog. Yog li ntawd cov tub ceev xwm los yog tias cov tas npluam nyob rau hauv lub xeev Luam Nab Thas, lawv thiaj li tau muab ntes los yog tias tau muab ywv cia muaj tag nrho yog li ob tuj yom, ob tuj nkaus. Yog li ntawd los rau hnub tim 17 lub 6 hli ntuj xyoo 2019 no, lawv thiaj li tau muab coj los ua lub phib thi los yog tias ua ib qho chaw muab hlawv. Vim tias cov nqaij no yog ib co nqaij uas tsis raug kev cai thiab yog ib co nqaij uas nws twb tau ntev los lawm, tab sis lawv coj mus tsau tso hauv tub yees xwb yom, ces ua rau cov nqaij no nws yog ib co nqaij uas muaj kab mob thiab nws dhau sij hawm dhau caij nyoog lawm, ces lawv lam muab coj tuaj muag xwb, nws tsis tau pha uas kam kuaj los yog tias tsis tau ntsuam xyuas zoo hais tias puas muaj mob dab tsi, tsis tau pha os yos na lawv hais yom. Ces lawv kuj coj tuaj muag nyob rau teb chaws Nplog no na, ces tab tom cov nab thib los tias cov tas npluam nyob teb chaws Nplog nyob rau lub xeev Luam Nab Thas no ces lawv thiaj li tau muab ntes laib yom nyob rau hnub tim 17 lub 6 hli ntuj xyoo 2019 no. Yog li ntawd lawv thiaj li muab coj los tso tawm rau lub website yom, yog li ntawd kuv thiaj li mus pom, kuv thiaj li muab coj los qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau paub hais tias kom peb sawv daws yuav tsum tau xyuam xim yom. Vim rau qhov tias tub ceev xwm lawv hais rau paub tau, hais tau rau hauv lawv cov nas khau hais tias cov nqaij los yog tias cov nqaij npua uas nyob tom tej tab laj nyob tom tej supermarket uas peb mus yuav yuav no yom, nrab ntau lawm ces kuj yog xa nyob rau sab Suav teb tuaj. Yog li ntawd Suav mas yog ib haiv neeg uas lim hiam heev, mas tej zaum yuav muaj kab mob thiab muaj cov nqaij uas tag kam nuav ib yam li cov no ntau heev los thiab niam txiv pej xeem nyob rau teb chaws Nplog no twb tau noj ntau lawm tab sis mas lawv tsis paub thiab lawv tsis tas npluam lawv los lawv ntes tsis laib es thiaj li tsis paub xwb. Yog li ntawd zaum no cov nab thib los yog tias cov tub ceev xwm no lawv kuj tau tshaj tawm rau hauv website no hais tias kom tsis hais niam txiv pej xeem cov nyob nram nroog nyob qhov twg los tau los chawj yom. Cov uas nej nyiam nyiam mus yuav nqaij tab laj noj kom nej ua zoo saib ua zoo xyuas, thiab yog tias cov nqaij uas nws qub dhau los yog tias tsw pom lawm kom nej tsis khuam yuav coj los noj los hau noj yuav ua rau nej muaj teeb meem los yog tias muaj mob rau nej tus kheej no na. Yog li ntawd kuv thiaj li coj los qhia rau peb sawv daws paub xwb, thiab kuv muaj ib qho lus faj txog rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob yom, hais tias yog tias nej yuav yuav nqaij noj, nej yuav tsum ua zoo xaiv tiag tiag na, rau qhov tias lub caij no mas cov npua mob uas kis tej kab mob no tuaj tom Suav teb tuaj mas ntau heev li, raws li lawv niaj hnub loo fev loo YouTube no mas nws muaj ntau tshaj plaws li na yom. Yog li ntawd peb yuav noj dab tsi peb yuav tsum tau xyuam xim. Tej nqaij no ces zoo li cov nej pom no ces yeej txaus ntshai kawg nkaus li na, zoo li tej ntoo xwb rau tias lawv muab tsau ntev dhau lawm, xyov tias lawv tua lawm pes tsawg hli pes tsawg xyoo los na tej nqaij no na. Txaus ntshai kawg nkaus li na kwv tij sawv daws na. Yog yuav noj dab tsi yuav tsum tau ua zoo saib ua zoo xyuam xim tso mam noj, tsam ho muaj kab mob rau yus tus kheej na yom. Yog li ntawd kuv tsuas coj nej los paub los yog tias los tham qhia paub cov nqaij uas nws nqaij npua uas tsis raug kev cai los yog tias cov nqaij npua uas nws dhau sij hawm noj lawm yom. Kuv coj nej los paub tag li no xwb. Yog leej twg tau mloog tas lawm los thov nej ho pab nyem subscribe, nyem like, nyem share rau kuv thiab yom. Thov ua tsaug ntau ntau na.